Haimena je tingchu mai, zai kelum, I Awang Riamme ne nemai keriekeu zie 23 tingkum 2025, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge Janata Dal United, JDU me ne BJP me Manipur government te kansamme je kaherobe gene hero ta ra hangge kamkeu gai de lei ze acheu de lei. Zai MLA mina hangkat bambepeu MD Abdul Nasir ne du Manipur Assembly ge opposition bam mbiame bam de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Tripura, Unakoti District gu court heturam ki gene tingkum 2019 kum keramkeu hezie 28 mai ge mina hangkatpeu je deichatme, mina hangchumme je penui keringting chai mak tane kebang ge bang ze bam ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam, Kamrup District under Chaigong Police Station, Asalpara kelo ge Muslim ramme ne langtew ra hangge ketum deichatbe mi video lulu ze social media Instagram ge kaibeibe ziegene ngaudaume ramme ne penui peireige FIR kai gaibe ze Guwahati City Police menai Kamrup Policeme ne hero lu ze mina hangserukme je nîm ndi de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Morigaon District ge tettibe keriekeu hezie 21 mai ge bebam kecham cham bam na ge gari tractor accident tewbe gene mina hangna chai di zaine hangkat kahezam de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Tripura Salbagan area Agartala City under West Tripura District ge Assam Rifles sipaime ramme ne tew ze kapneube meru yaba tablet chume mina hangna je nîm de lei ze kacheu de lei. Zai penai dagene tew ze kapneube meru drugs yaba tablet 60,000 riagum ze pemi international market ge zodina crore 12 ngau rap riagum ze nîm pat de lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland gu government ne zenai keriekeu zie 22 sum mai ge sa ze Nagaland, Eastern Nagaland ge district seruk bamme ne penui hangge Frontier Nagaland Territory, FNT kiebe ze Eastern Nagaland People's Organisation, ENPO me benai Indiaram ge besuitewme Ministry of Home Affairs, MHA me kakge tâ pelui yibe gene tewwang ra hangge num tew lei ze kacheu de lei. Zaine Eastern Nagaland ge bamme district serukme ne FNT kiebe lam gene tettibe keriekeu zie 15 mai ge Chümoukedima District gene pebau kechum Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHA, Nagaland gu state governmentme zaine ENPO me kakge nguakam pau de lei ze kacheu de lei. Zaine senior minister zaine state government gu spokesperson KG Kenye ne sa ze, FNT Eastern Nagaland ge district seruk bamme ne kiebe lam gene ka tâtewkeube tak ze pelui yi lei ze acheu de lei. Chipau ziegene Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHA me benai ENPO me kakge tâtewkeube ze Eastern Nagaland ge bamme hangge FNT peirap lam ge pelui yibe gene tâtewkeu ra hangge num tew lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne zenai keriekeu zie 22 sum mai ge Manipur Tamenglong District, North East State ge Assam benai Nagaland je henam rai tewbe bam ge project mata kecham cham teleu loi lube 24 zaine mata kecham cham project teleu chu dai rabe 18 letpatbe tâtew gai de lei ze acheu de lei. Zai chige Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne mata kecham cham project 18 teleu chu dai ra hangge letkaibe ze pemi crore 349 ze lakh 51 mi lei ze kacheu de lei. Zaine event ze Apollo Ground, Tamenglong gene bam lei ze acheu de lei. Zai chige Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze Tamenglong District du mâtie mak ze gari mpuiki lam ge du zaine kecham chambe lam ge du ze ntua tat tu de lei ze acheu de lei. Zai chige Tamenglong Mahur Road NH 137 nuka teleu tat ze bambe gari mpuiki lam ge du sachu gai ze Assam ge gari mpuiki tew helak gai dana Guwahati tat ra hangge Nagaland tat ka ze tat ra hangge nang ta gu de lei ze acheu de lei, Assam tat ra hangge tatseu du de lei ze sa lei. Zaine chige Manipur State Cabinet benai Chief Minister N Biren Singh ne Tamenglong District gu headquarters gene hero ze du nguatew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige seven session 12 Manipur Legislative Assembly ge bamrabe lam ge du samria ramme kamkeu gai ze 12 Manipur Legislative Assembly ge pasenabe session ze wang rabe kena keu hezie 10 mai dezaine bam gu lei ze kacheu lei. Zaine Maharashtra State Jalgaon District Pachora area ge nzenai keriekeu zie 22 sum mai hegî ge Pushpak Express gari tiebe ge hemi taupatbe dege ziemmenam ramme hing ze gari tiebe gene nsakkeube gene gari tiebe kahereibe Karnataka Express ne kaketaube gene mina hang 11me je ketau chat ni lei ze acheu zai mina hang medaime je ketau hezam ni lei ze kacheu de lei. Zaine National Capital Delhi ge wang rabe Assembly gu election bam rabe ziegene hezie medai ne hezau zua ra hangge lun mak ze nam ze kamtuâ gu lei ze kacheu de lei. Delhi ge wang rabe state gu Assembly election bam rabe ziegene hezau zuabe ki ramme ze wang rabe kenakeu hezie 3 gene 35 riâ zaine kenakeu hezie 8 mai dezaine hezau zuabe ki ramme lat ra hangge pei mak ze nam ze kamtuâ gu lei ze kacheu lei. Zaine Chhattisgarh State Gariaband District ge police sipaime benai Naxals hênamkiangna sipaime kakge gimi kahekapbe gene nzenai sum mai ge mina hangna Naxals hênamkiangna sipaime chai dime gu kechaipum ngaudau kakdai de lei ze acheu de lei. Zai chige policeme nai Naxals hênamkiangna sipaime kakge gimi kahekapbe gene neka operation tewbe gene Naxals hênamkiangna sipaime chai chang dibe ze mina hang 16me chang de lei ze acheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.